with that structure, function and morphology, right? So first of all we will see ribosome and cell wall. Ribosome means what? Ribosome are a granular structure. Ribosome, it is granular structure which seen in 1953 George पैलेट ने फर्स्ट देखा अंडर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप and he named it as a ribosome. Its size 15 nanometer to 20 nanometer. स्ट्रक्चर, हम स्ट्रक्चर की बात करें, मेड अप ऑफ रिबोन्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीन which do not have any membrane, right? Membrane, non-membrane bound structure है ये ribosome. So ribosome structure made up of RNA, ribonucleic acid and protein, right? And also associated with the plasma membrane of cell. Associated with plasma membrane of cell. Then types, right? There are two types, mainly 70S and 80S ribosome. As shows Svedberg unit known as a sedimentation coefficient. Right? S means the unit of Svedberg, right? Svedberg's unit stands for sedimentation coefficient. 70S ribosome only present in prokaryotic cell. Only present in prokaryotes, and 80S only present in eukaryotes. You know which organism included in prokaryotes and which organism included in eukaryotes. You know very well, right? Furthermore, subtypes of 70S, that is 50S and 30S. Furthermore, here also there are two subunits of 80S, that is 60S and 40S. You have to remember it properly, right? Sometimes several ribosomes bind on single mRNA and form a chain. One most important thing, several ribosome binds on a single mRNA, that is messenger RNA, and form a chain that is called polysome or polyribosome.
में बाउंड नहीं होगी, फ्री होगी इंक्लूजन बॉडी एज रिजर्व फूड मटेरियल इन प्रोकैरियोटिक सेल स्टोर इन फॉर्म ऑफ इंक्लूजन बॉडी, राइट, इन साइटोप्लाज्म लाइक glycogen granules, right, phosphate granules, cyanophysin granules. Phosphate granules store phosphate, cyanophysin granules store protein, and glycogen granules store glycogen, right, extra food material in form of glycogen. Sometimes also vacuole means के gaseous vacuole present in cytoplasm of cell of especially in prokaryotic cell, right. So गैसियस फॉर्म में जो वैक्यूल होती है वो कौन से सेल्स में होती है प्रेजेंट? फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रीन एंड पर्पल बैक्टीरिया, ग्रीन एंड पर्पल बैक्टीरिया, एंड आल्सो प्रेजेंट इन ग्रीन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, राइट. सो 1 मार्क्स में आपको आ सकता है ये कि गैसियस वैक्यूल कौन से सेल में प्रेजेंट है. गैसियस वैक्यूल फाउंड इन ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया एंड आल्सो ग्रीन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, राइट. सो ये हो गया रिबोसोम. नाउ वी सी cell wall. You know about cell wall, right? Non-living rigid structure present, right? A non-living rigid structure called the cell wall. A non-living rigid structure present in cell, that is called cell wall. It protects cell and also mostly present in cell wall fungi, right, mostly present in fungi and plant. You know that only plant or fungi have their own cell wall, right. Animal cell do not possess any cell wall. So a non-living rigid structure called cell wall from an outer covering for the plasma membrane. Plasma membrane की बाहर की तरफ cell wall present होती है, especially fungi and plant cell wall. Cell wall not only give shape to the cell. So function of cell wall, right? Function of cell wall give shape of cell, right? Protection, protect from mechanical damage, and infection. Right? Cell wall का function क्या है? It gives shape of cell, cell को shape देता है. Then protect from mechanical damage and infection, and it is also very most important in cell to cell interaction and provide barrier to undesirable macromolecules. Provide barrier to undesirable macromolecules. Means what? कि cell wall का function क्या है? It gives shape of cell, right? Cell को क्या देता है? Shape to the cell. Then protect from mechanical damage and infection. Also give interaction, cell to cell interaction, and also provide barrier to undesirable macromolecules. Means के for example ये cell है, cell के outer side cell wall है, यहाँ बहुत सारे मॉलिक्यूल है बट वो अनडिजायरेबल है, तो यहाँ जो सेल वॉल प्रेजेंट है वो इसको अंदर नहीं आने देते, राइट.
अनडिजायरेबल मैक्रोमोलेक्यूल है वो प्रिवेंट करते हैं, उसकी एंट्री क्या करता है, प्रिवेंट करता है। तो ये हो गया फंक्शन ऑफ सेल वॉल। देन स्ट्रक्चर, देन क्या आएगा, स्ट्रक्चर ऑफ सेल वॉल। स्ट्रक्चर ऑफ सेल वॉल मोस्टली algae have their cell wall. Algae have cell wall which is made up of cellulose, mannose, gelatins and calcium carbonate. Structure of cell wall. Algae have their cell wall which is made up of cellulose, mannose. You have to remember this word: cellulose, mannose, galactose. This is the sugar, right? Chapter number 9 you will study. And calcium carbonate, you know it, what is calcium carbonate? CaCO3, right? And if algae cell wall made up of these structure, these particles, these nutrients, then that is called प्राइमरी सेल वॉल। उसको हम क्या बोलेंगे, उसकी सेल वॉल को क्या बोलेंगे, प्राइमरी सेल वॉल, बिकॉज इट इज जनरेटेड ड्यूरिंग प्राइमरी ग्रोथ। It is formed during primary growth. After composition or after making a primary cell wall, many plants cell wall made up of hemicellulose, pectin and lignin, right? Many plants cell wall made up of hemicellulose, pectin or lignin. All are polysaccharide, means की one type of carbohydrate. If plant की cell wall hemicellulose, pectin या lignin की बनी है, that is why this cell wall known as secondary cell wall, which is formed during secondary growth. जब प्लांट में सेकेंडरी ग्रोथ होता है तब प्लांट की सेल वॉल हेमिसेल्युलर, पेक्टिन और लिग्निन से बनी होती है। लिग्निन दैट इज द वैक्सी मटेरियल which is impermeable for water molecule. You know it, what is wax, right? पानी और वैक्स दोनों मिक्स नहीं होते। सो ये हो गए स्ट्रक्चर ऑफ सेल वॉल, डेफिनेशन ऑफ सेल वॉल, नॉन लिविंग टिश्यू स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन सेल, outer side of the plasma membrane, mostly in fungi and plant. Function of cell wall say to the cell, protect from the mechanical damage and infection and provide a barrier to undesirable macromolecule, cell to give cell to cell interaction. Then structure, algae cell wall made up of cellulose, mannose, galactons, calcium carbonate like macronutrients, right? Then this is why that cell wall known as a primary cell wall, which is formed during primary cell growth. Then if plant cell wall made up of hemicellulose, pectin and lignin composition, right? That is why this cell wall known as secondary cell wall, which is formed during secondary cell growth. During cell wall formation, one also important structure or layer form, that is called middle lamellae. Middle lamella, right?
This is also very most important layer. We already seen while we see the structure of plant cell wall. Plant cell, like the middle lamella is the layer mainly of calcium pactate. किससे बना होगा? मिडल लेयर, मिडल लेमेला, कैल्शियम पैक्टेट, राइट, विच इंटरेक्ट सेल टू सेल, मीन्स कि एक सेल को दूसरे सेल के साथ इंटरेक्शन करने के लिए ये लेयर हेल्प करता है. Which hold and glue the different neighboring cell together. The cell wall and middle lamella may be traversed by plasmodesmata which connect the cytoplasm of neighboring cell. What is plasmodesmata? For example, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ये दूसरा सेल है, राइट. एग्जांपल लिया है, उसके अंदर ये मॉलिक्यूल्स है ऑरेंज कलर के. एक सेल में फॉर एग्जांपल मॉलिक्यूल्स है, राइट. उसके अंदर साइटोप्लाज्म भी है. तो ये मॉलिक्यूल्स को यहाँ जाने के लिए, ये मॉलिक्यूल्स को यहाँ जाने के लिए दोनों के बीच एक ब्रिज फॉर्म होता है और यहाँ जो मॉलिक्यूल है वो यहाँ चले जाते हैं. ये बैरियर थ्रू, दैट इज कॉल्ड प्लाज्मोडेस्माटा. इसको हम क्या बोलेंगे? प्लाज्मोडेस्माटा. दिस डिटेल थियरी यू विल स्टडी इन चैप्टर नंबर 11, राइट. ट्रांसपोर्ट इन प्लांट जो है उसमें ये डिटेल में आप पाथवे पढ़ोगे, राइट. सो ये हो गई रिबोसोम एंड सेल वॉल की बात. नेक्स्ट लेक्चर में हम दूसरी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनल पढ़ेंगे, दैट इज कॉल्ड सेल मेम्ब्रेन विद स्ट्रक्चर.